Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto erekeire nginya gĩtarũ kĩa Nyanza ũmũthĩ kũrĩa anyitanĩire na etĩkia hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho kĩharo-inĩ kĩa Nyanza kaunti-inĩ ya Kisii. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, President nĩ athingatire atongoria othe kũgĩa na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao nĩguo kũhota gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri handũ-inĩ ha gũtũũra na ndũgamano iria icũngagĩrĩria gũtharara kwa motungata ma mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte. Mimi nawauliza viongozi wote wenzangu, tushirikiane. Uchaguzi inafanyika kila baada ya miaka mitano, wenye kusema ni wananchi wa Kenya wataamua. So tusiwapiganishe, tusilete fujo, tuunganishe wananchi, tuendelee na maendeleo na Kenya itakuwa bora kama nchi ambayo ni nchi yetu sisi zote. Kũringana na President, gatiba ya bũrũri nĩ ĩkoragwo ĩkũranĩte wĩra wa honge itiganĩte bũrũri-inĩ ta mwena wa mũng'ethanĩro, harĩa augĩte wĩra wao nĩ wa bata harĩ gũteithĩrĩria thirikari kũhũrana na ciĩko cia NGUKUMIO na gũtungatĩra Kenya handũ-inĩ ha gũtũũra mahũthĩraga mũingĩ wa bũrũri gũtabania mĩrũrũngano ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria hathara nene. Kando na kwamba kuna baba anaongoza maandamano na sisi tunafuata yeye, wewe kama kiongozi wa nchi, tafadhali ita mzee, kana yeye. Sisi hatutaki nusu mkate, tunataka wewe ukule hii mkate mkubwa na ukatie kila moja, mkate moja Kisii, moja Ujaluoni, moja kipande moja, nchi yote ifurahie. Na wanafaa kuendesha kazi yao ya upinzani kulingana na katiba na sheria ya kuchunguza mambo ya serikali, provide oversight, kuhakikisha kwamba mambo hayaendi kombo. Tunashirikiana kupigana na ufisadi, tunashirikiana kukwamisha mambo ambayo sio mazuri. Lakini ile mimi nawauliza viongozi wote, tafadhali tusitumie watoto wa Kenya, wananchi wa Kenya kupigana, kulete fujo. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ĩrũmĩrĩire ihoya rĩa atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ makĩmwenda aingĩrĩre ndũgamano ĩrĩa ĩkoragwo ho gatagatĩ ka gavana wa Kisii Barati na mũmbunge Silvana Sosoro nĩguo kũmahotithia gũtungatĩra mũingĩ wa mwena ũyũ na ũrũmwe. Your Excellency, I'm not happy. There is too much violence in Kisii. There is too much noise in Kisii. You know, when people are making noise, they don't work. I want to plead you to intervene on our behalf. Talk to this team, because most of them are in your UDA. Some of them are with us in ODM. Tumesema ya kwamba hakuna vita Kisii. Yeye ni governor, mimi ni mbunge, siasa iko 2027, hakuna kura hapa katikati. Tunataka kuja kwako tufanye kazi pamoja. Hatutaki vita hapa Kisii. Nawaambia ndugu zangu viongozi wa Kisii, please, as was said by all the leaders here, let us work together. Wacha tuheshimiane, tushirikiane, tupange mambo ya viongozi hawa, ya wananchi hawa. Mambo yetu ya uongozi itatokea hapo mbele, wananchi hawa watatuamua, kila mtu aende na bidii. Kirivotera Kameme TV, Titago Maura, Wagunya.